Kei te whakapuarehia he kura reo Māori hou ki te uru o Tāmaki Makaurau ā tērā tau, e hāpai ana, e tauawhi ana i ngā whakapono me te mātauranga Māori hei tūāpapa mōna. E pūmau ana Te Wānanga Ihorangi ki te whakaaro kia noho ko te reo Māori hei reo whakaako, ā, mā tō tātou reo hoki e kawe ngā iho matua o te whakapono o tēnā, o tēnā i roto i tāna marautanga. Kei a Te Ōkiwa McLean ngā whakamārama. He whakakotahi ngā hāhi. I raro i te korowai o te reo rangatira. He kura tēnei e kuhu mai ai te iwi ki te ako i te reo, ki te wānanga i ngā kōrero whakapono. Nō te wiki nei rewa ai te wānanga ihorangi. He wānanga i whakatūhia mā ngā ākonga e whakapapa ana ki ngā hāhi Māori pēnei i te Mihinare, Rātana, Te Ringatū me te huhua noa atu. He kura wānanga whakapono me te aha he tuatahitanga ki Aotearoa. Ahakoa te hahi, koinei te kura e whakakotahi ai te whakapono me te reo Māori. E ai ki ngā kaikōkiri i te kaupapa i hua ake te whakaaro i te kaha taupatupatu o te ao Māori me te whakapono. Ki ahau nei, koinei tētahi kura whakahirahira o tēnei wānanga, ko te ata kōtuitui, ā, ko te ata raranga i ngā kaupapa Karaitiana me ngā kaupapa o te ao Māori. Ahakoa ko te reo ako ko te reo Māori, Ko te matū o ngā kaupapa ko te whakapono ko te atuatanga ano hoki. He mea nui te whakapono ki ngāi Māori ki ō tātou tipuna nō reira ka whai, ka whai mātou nei i ō tātou huarahi. He tūtohinga ki te wānanga amorangi e whai tohu ai te ākonga. Engari ko te mātauranga Māori te tūāpapa e āhei ai te hunga pīkoko ki te toro, te pupuri me te hāpai i ngā tikanga nei ki raurangi rā. Nā reira me kī, ko te whakatinanatanga pea tēnei o te rongopai i roto i te reo Māori. Kia whenua mai ai te reo, ngā tikanga ki roto, kaua ki a ia takitahi engari ki tōna whānau, tōna whakapapa. Hei ā tērā tau rawa tuwhera ai te wānanga ihorangi ki te mātinitini, e eke ai te kōrero ko te reo te kauaka. o tōku whakapono. Te Okiwa McLean, Te Karere.